N baadiŋolu, n ko jee fanaŋ fanuta baake. Niŋ i taata fondinkelu kaŋ, i si a tara ɲiŋ Alkuraano aayoo ka itolu diyaamundi. Kaatu fondinkelu bii, aleykum salaam. Fondinkelu bii, misilime fondinkelu, i maŋ jiki Mansa Tallaa la kotenke. Misilime fondinkelu ye duniyaa dunkee doolu le jiki. I jikita wolu dammaalu la. I ye a miira ko wolu le si i la haajoo jaara noo. I ye a miira ko wolu le si i fankamayandi. Wo kamma la wolu ye miira wo miira naati i ye, hani a tara a be i la diinoo kasaara la, i be a nooma la le. Hani a tara a be i la saatee kasaara la, i be a nooma la le. Hani a tara wo miiroo ka itolu jaatoo kasaara le. Kaatu miira doolu wolu ka jaatoo kasaara le. I be a nooma la le. Wo le ye a tinna i si fondinkelu tara, football dulaa lem, footballoo dulaa, karti dulaa, night club dulaa, drogue waafu dulaa, tayi waafu dulaa. I ka fondinkelu tara ɲiŋ dinkiraalu dammaa le to. Muŋ ne ye a tinna? لأنهم لن يستعينوا بالله تعالى. I ye a miira al-isti'ana, a be moo koteŋolu le bulu, meŋ maŋ ke Ala ti. نسوا الله فأنساهم أنفسهم. I ɲinata Ala la, Ala ye i ɲinandi i faŋo la. Ala ye i ɲinandi i faŋolu la. Miira kendoo meŋ be i bulu, a bee tuutuuta. I semboolu niŋ i la jaata sahoo, a bee tiɲaata. I la wuluuɲaa, i ye a bee buruka. Kaatu Ala ye i ɲinandi i faŋ na le. Moo wo moo niŋ i ɲinata Ala doroŋ, Ala ka i ɲinandi i faŋ na le. نسوا الله فأنساهم أنفسهم. Fondinkelu, وإياك نستعين, i taa bi jee de. Bari keebaalu fanaŋ i taa bi jee, إياك نستعين. Keebaalu. Haa, keebaalu be siiriŋ jaŋ, bari ɲiŋ keebaalu mennu be siiriŋ jaŋ, n te a fo i ye ko ali haketu n ɲe. Kaatu alitolu maŋ ke wo keebaalu ti meŋ ka ali ye diyaamundi teŋ. N ka keebaalu mennu fo, wolu maŋ ke ɲiŋ keebaalu ti. Keebaalu i fisaalita le. N ka a fo mooɲoolu ye. Waati doo bi jee, n ko i ko keebaalu fisaalita. Wallaahi, i fisaalita le. Keebaalu ye a je i ka sinna taamoo ke nuŋ. Kabiriŋ Gunjur fo Banjul. A je saayiŋ i ka duŋ motoo kono, juu, a ye fo Banjul. Ko hee, bari ɲiŋ ne diyaata. Wo kamma la driver ye kuruɲaa wo kuruɲaa ke i la koridaa kono, i ka tara deeriŋ tek. Kaatu moto duŋ a diyaata le. Sako niŋ i maŋ paasoo joo. Fisaaloo keta wayi. Fisaaloo le keta. Wallaahi. Keebaalu ye a je nuŋ, i ka duŋ wuloo kono, i ye teeroŋo muta, i ye yiroolu boyi, i ye fitoolu boyi, i ye fitoolu kuntu, i ye jurumoolu jani, i ye fiiroo ke, i ye senoo ke, nenoo, foɲoo, kandoo, wo bee ye tara i baloo kono, wo koolaa i ye naa tayiroo ke, i ye domoroo ke. Saayiŋ i ka a je, moo ye kasi kasinoo ke saayinoo doroŋ, maani bootoolu ye funti doroŋ, i ye taa i ye a domo. Wo kamma la wo fentiyo, a ye feŋ wo feŋ fo, hani a be kasaara la, keebaalu ka soŋ a la saayiŋ. Wallaahi. Keebaalu taata fo saayiŋ sumbaalu, wo le mu i la diŋ kendoolu ti saayiŋ. Sumbaalu. Wo le mu keebaalu la diŋ kendoolu ti saayiŋ. Niŋ i ye a moyi kaari moo kende baa doroŋ, i si a loŋ ko sumbaa le mu. Wallaahi. Keebaalu i fisaalita le. I fisaalita. Wallaahi. A ye tara i bulu doroŋ. Niŋ a tarata i bulu, hani i ka doloo miŋ, taa almaamoo yaa, i ye taa diŋ musoo ɲini, a be a dii la i la le. Maadaama i ye bensi le gaaree doroŋ. Allahu akbar. Ka doloo miŋ, fo a seeroo maŋ bo i daa kono foloo de. I ye taa bensi gaaree, keebaa la koridaa to, i ye duŋ. A te i ɲininkaa la i ka taa muntoo. Keebaalu i fisaalita le. Fisaaloo keta de. Anduŋ taaliboolu ɲanta wo fo la keebaalu ye, i ye a moyi ko fisaaloo keta. Bari, m maŋ a loŋ taalibe jumaa le be a fo la. Nte de n te a fo la noo. M be a fo kaŋ, bari nte maŋ ɲaŋ na a fo la. Kaatu, taaliboo meŋ fisaalita, a be keebaa la fisaaloo fo la noo ɲaadii le? A te a fo la noo. A te a fo la noo. Ntolu taaliboolu fanaŋ fisaalita le ko. Ko keebaalu fisaalita ɲaamiŋ. Ko keebaalu fisaalita ɲaamiŋ. Ŋa a fo n na musu keebaa doolu ye, saatee doo to, a maŋ jari ŋa saatee too fo. N ko i ye ko, bari alitolu musu keebaalu, alitolu fanaŋ fisaalita le, waayi saayiŋ niŋ keelu ye i la kordaalu tawuŋ. Kee ye a la kordaa daa dadaa, a ye a tawuŋ. A ye saafu saloo ke, a ye a miira ko a diŋolu bee be laariŋ. Ali ye palanteeroolu yele sunkutoolu ye, ali ko ali taa. Dalasi 5 dammaa kamma. Dalasi 10 dammaa kamma. Ali fisayata le waayi. Musu keebaalu ko i ko ali fisayata le. Doo ko n ye ko saayiŋ, i ye a loŋ i ka muŋ ne ke? I ka sunkutoo, i ka juloo le siti sunkutoo bulu. A ye laa laaraŋo kaŋ, i ye juloo funtindi banta, i ye fenkoo biti. Palanteeroo biti. Ɲiŋ kamma niŋ sunkutoo fenkoo ye a muta siinoo. Niŋ kambaanoo naata a be wo juloo le muta la a ye a mammandi. I si a je daa konkoŋo ti jee kotenke. I ye wo fo n ye le. Ŋa wo kibaaroo soto a maŋ karoo sii foloo. N na kawandi dulaa to. I ko n ye ko saayiŋ wo le, musu keebaalu ka wo le ke. I ka juloo le siti sunkutoo bulu. A ye laa laaraŋo kaŋ, i ye juloo funtindi banta, i ye daa tawuŋ. Puru alifaa ɲiŋ si dankeneyaa soto ko n na diŋo be laariŋ ne. Fo moolu bee ye siinoo, kambaanoo ye naa, foofooroo ti jee, daa konkoŋo ti jee, i be juloo le muta la doroŋ i ye a mammandi. A maarii si a loŋ ko julutiyoo naata le. A ɲoŋ fisaaloo te keeriŋ. A ɲoŋ fisaaloo te keeriŋ. Fisaaloo be keeriŋ de. Wallaahi ntolu fisaalta le waayi. Fisaaloo keta baake. Anduŋ tiɲaaroo meŋ be keeriŋ, moo jumaa le si wo bee fo noo saayiŋ a bee ye baŋ? Jumaa le si wo bee fo noo? Niŋ hiji waatoo siita, kaari jumaa le ye i samba Makka, n dinkee le ye n samba Makka, a be muŋ to, a be Jaamaani le, a be Amerika le, ite a be meŋ na Amerika, i te wo kisi-kisi la. Fo a ka dorog le waafu baŋ, fo a niŋ cakoolu le ka i laa, i ka laa joo, i maŋ feŋ ɲininkaa jee. Nte maŋ a loŋ fo ɲiŋ histoireolu mennu ka ke hijoo to, naafulu haramuriŋolu mennu ka taa, fo wolu le ye a saabu baŋ? Ka dorog waafu i ye taa i ye i baamaa hijindi. Ka sunkutoo soto a ka laa i joo karoo la, danko i niŋ a ye jeenoo ke. Wo naafuloo i ye i faamaa hijindi. Fisaaloo keta de. Alifaalu buka kuu ɲininkaa kotenke. Maadaama meŋ funtita doroŋ kodoo le mu a ti. Kodoo ye fisaaloo saabu baake. Alamaa Ala ye n deemaa. Alamaa Ala ye n maakoyi. N ko iyyaka nasta'in. A ye fondinkeelu diyaamundi le, fondinkeelu kiliyo taata le, i maŋ jiki Ala la kotenke. I maŋ jiki Ala la. Kaatu moo meŋ jikita Ala la, wo si dorog miŋ ka a fo ko, n ka taayimoo le faa. Niŋ n maŋ dorog miŋ, n maŋ dookuwo soto, n maŋ job soto, I have no job. Wo le ye a tinna n ka dorog use. Fo n si ɲina noo kuu doolu la. A ye a tara i buka dorog use, ate le ka i use. I ye a loŋ dorog, niŋ i be a use la, ite maŋ a use de. Ate le ka i use. A nene be i kasaara la le. A nene be i kasaara la, wo koolaa dorog waafulaalu wolu ye i tenteŋ waafuloo la doroŋ. Kambaanoolu fisaalta le. Keebaalu fisaalta ka tambi kambaanoolu la. I ye diŋo wuluu. Ala ye i harijee futuu naafuloo la. Mbaadiŋolu, ali maŋ a loŋ ko moolu bee maŋ futuu naafuloo soto? I maŋ a je Alkuraanoo ye a fo: "Walyasta'fifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlih." Moolu bee maŋ futuu naafuloo soto de. Ite Ala ye i so futuu naafuloo la. Doolu ye futuu naafuloo soto, musu soto koleyaata i bulu fo i ka duwaa ɲini ka musoo soto. Doolu ye naafuloo soto, musu soto soneyaata i bulu, bari i maŋ diŋo soto noo. Fo i be yaayi la, i be duwaa ɲinoo la. Doolu diŋo ka soneyaa i bulu, bari i ka bono le, i si a je, i ye feŋ wo feŋ wuluu, i ka wo saaree le. Fo i ka taa duwaa ɲinoo la. Doolu ye diŋolu wuluu, bari i naata jankaroo soto, i tiɲaata i bulu, i maŋ i nafaa feŋ na. Doolu ɲaa maata le, doolu diŋolu ɲaa maata le. Doolu diŋolu keta bakitoolu ti. Wo le ye a tinna diŋo maŋ ke tuluŋo ti, Ala la neema baa le mu. Niŋ misilimoo ye a soto, a ɲanta a loŋ na, a ɲanta muŋ ne taamandi la. Diŋo maŋ ke caakaanoo ti de. Wo le ye a tinna Umayyatu bnu Khalaf, fo Walid ibn al-Mughira, a si ke noo Walid ibn al-Mughira le mu. Kabiriŋ a lafita tuluŋ na kiilaa la, sallallahu alayhi wa sallam. Alkuraanoo ko kiilaa ye ko: "Dharni wa man khalaqtu wahida." Ate le mu. "Dharni wa man khalaqtu wahida, wa ja'altu lahu malan mamduda, wa banina shuhuda." Banina shuhuda maŋ ke caakaanoo ti de. I ye diŋolu wuluu, i ye i baluu, wo koolaa i jaatoolu feŋ maŋ tiɲaa jee, i sondomoo maŋ tiɲaa, i maŋ ke sookilaa ti, niŋ i ye i yaamari i ye a ke. Wo mbaadiŋolu, wo mu neemoo le ti. Wa banina shuhuda, wa mahhadtu lahu tamhida. ثم يطمع أن أزيد. كلا. Jikoo le meŋ, Alkuraanoo jiita Walid ibnu Mughirata kaŋ nuŋ, bari إلى يوم القيامة. ليس لوليد لابن المغيرة فقط، بل لكل بني البشر. Hadamadiŋolu bee le taa mu. Moo wo moo ye wo daajikoo siloo muta doroŋ, ite le mu Walid ibnu Mughirata bii luŋo la. I si a loŋ ko ɲiŋ Alkuraanoo jiita ite le kaŋ. I ye ɲiŋ diŋo wuluu. I ye a loŋ muŋ tuma le i ye sookiroo kumaasee? Ala la neemoo la, Ala kulli luŋo. Ala kulli luŋo le i ye sookiroo kumaasee. I ye a toolaa Abdullahi la, walla Aliyu. I ye a toolaa Omar, Usman. I ye a toolaa Abubakar. Too ɲiimaa baa, i ye a toolaa wolu la. Bari wo luŋo le i ye sookiroo kumaasee. I ye a kumaasee ɲaadii le? Wo lem Ala ye neemoo dii i la. I ye naafuloo tiɲaa, i ye a kasaara. Alkuraanoo be a fo la i ye ko, إن الله لا يحب المسرفين. Ala maŋ tiɲaarilaa kanu. N baadiŋolu, kulli kiliŋ jarita, i ye ninsoo faa, i ye saajiyo faa, i ye baa faa, i ye siisee 15 faa, kulli kiliŋo. Kulliyo jarita wo la baŋ? I ye naafuloo kasaara jee. Tuma meŋ na i baadiŋ lakaraboo doo bi jee, niŋ i ye kisikisiroo ke, wo la maani botoo bi naa baŋ na. Walla a maŋ a soto? La. Nene ŋa a je moo bataata, a bataata. Na ɲiŋ bankoo kaŋ, a taata a baadiŋo waliŋ. Ka woosi a ye. I ye a loŋ a ye muŋ ne dii a la? Talaa. A la wo baadiŋo bunjaŋ naani le be a ye kapitaaloo to. A keta kaabakuwo ti. Talaa. Mutu 15. Wo koolaa niŋ i ye kulliyo soto, i ye ninsoo faa, i ye saajiyo faa, i ye baa faa, i ye siisee jamaa faa. Wo koolaa i ye laasipiika ɲini. I ye naa jooraŋolu bee ɲini i ye a naati. Bari ɲiŋ ne mu kaabakuwo ti waayi. I ye sunkutolu kumandi, i ye kambaanoolu kumandi, i ko i ye ko ali naa Ala sooki, kaatu ŋa neemoo le soto. I ye tara doŋo la jee aniŋ ɲoo sumburoo, fo suutoo ye duŋ, meŋ be ke la jee, والله أعلم. Meŋ be ke la jee, والله أعلم. Wo luŋo le sookiroo kumaaseta. Moolu ka i diŋolu kulli teŋ ne saayiŋ. I si keebaalu moyi. Hey, hey, ali ali la kuwolu landi foloo, ali a tenkundiŋ, ali la wo masaloo taa. Fo niŋ n pareeta. Awo, keebaalu juubee de, fo niŋ n pareeta. Fo niŋ n pareeta. Keebaalu. I la koridaa kono, ite le ka naamoo joo koridaa ɲiŋ na. I too le be safeeriŋ jee. I maŋ ke mansakee ti, bari i la koridaa, ite le ka naamoo joo. I ka a fo kambaanoolu ye aniŋ sunkutoolu ye ko, ali ali la wo kuwolu tenkundi foloo, ŋa Allahumma saloo taa. Itolu fanaŋ janniŋ Allahumma saloo labaŋ ka pare, i si a presse kotenke. Wallaahi, misigoo ye taa doroŋ, doŋo ye ke. Pisaaloo keta de. Pisaali baa le keta. Wo luŋo le sookiroo kumaaseta. Sookiroo tententa. A tententa. Fo luŋo meŋ, i ko saayiŋ nak a si feŋ loŋ noo, a si feŋ suutee noo. I ye a ɲika, i ye a dii misilimeyaa jawoolu la. Jaŋ lapitaŋ si a fahaamu baake. I si a dii misilimeyaa jawoolu. Wo lem nasaaraalu. Nte maŋ a fo de, Alkuraanoo le ko misilimeyaa jawoolu le mu i ti. Alkuraanoo le ko, ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى. I ye a dii i la. Bari, niŋ a tara nuŋ diiroo keta, wo koolaa i keta misilime kendoo ti, wo nte tana ti waayi. Kaatu jee londoo dammaa a ka wo le karaŋ jee. Wo le ye a tinna n ko jaŋ si a fahaamu baake. N maŋ a fo ko misilimoo kana diŋo dii nasaaraalu la. Kaatu hadamadiŋo, kuu wo kuu niŋ a maŋ a loŋ, wo si ke noo posinoo ti a ye a faa. Farloo le misilimoolu ye tubaabu kaŋo fahaamu. Farloo le misilimoolu ye ke doktooroolu ti, i ka jaararoo ke. Farloo le misilimoolu doolu ye ke injinaa ti, i ye a londoo soto. Farloo le misilime doolu ka pilenoo borindi. Wo mu farloo le ti. Wo kamma la nte maŋ ke tubaabu karaŋo jawoo ti. Nte niŋ taalibe doolu fatata le. N ka taalibe doolu moyi i ka tubaabu karaŋo neŋ. N maŋ kafu wolu ma. N maŋ a fo ko nte le be tooɲaa kaŋ, bari n niŋ i waaliita, n na miiroolu le waaliita. N maŋ a loŋ jumaa le be tooɲaa kaŋ, nte niŋ itolu. Bari n na miiroolu waaliita le. Nte ŋa a je ko, misilimoolu ɲanta karaŋ na nuŋ, bari i ye a niŋ liimaaniyaa karaŋ. Mansa Tallaa liimaaniyaa. I ye a niŋ liimaaniyaa karaŋ waay. Niŋ dindiŋo jiita, ite Alkuraanoo le be i bulu. Waaye i si a karandi Ala la kitaaboo la. I ye a farlayandi naŋ komi i ye wo karandoo farlayandi ɲaamiŋ. Misilimoolu ɲanta wo le ke la nuŋ. I ye Alkuraanoo farlayandi a ye, fo aaya kiliŋ ne mu, fo aaya fula, a si wo le loŋ noo, i si wo dii a la bii. Moo, niŋ a tara i diŋo luŋ wo luŋ a si Alkuraana aaya kiliŋ tanka. Niŋ saŋo kamaalta, a te aaya 300 niŋ feŋ soto la baŋ? Luŋ wo luŋ a be Alkuraana aaya kiliŋ ne tanka la. Niŋ saŋo banta kari 12, aaya 360 niŋ feŋ a be wo soto la le. Bari niŋ a bota doroŋ tubaabu karandulaa to doroŋ, maadaama a ye wo ke doroŋ, ate ɲanta meŋ ke la, a ye a bee ke le. Saliwaatoo te jee, a te alifaa buuɲaa la, a te moo kontoŋ na, a te dookuwo ke la, a te kuu kendoo baara la kotenke. Football dulaa doroŋ, walla ataaya miŋ dulaa, walla dansi dulaa. Misilime diŋolu, wo le be keriŋ saayiŋ. Ɲiŋ kumoo meŋ ka a fo ali ye, ali be deyiriŋ jaŋ ne mu, bari niŋ n lafita a fo la nuŋ marisee to walla koridaa doo to, moolu ye n tu jee, i be kacaa koteŋ na, i te n lamoyi la faŋ. Ɲiŋ kumoo i lafita a fo la misilimoo ye bii. A te i lamoyi la, a be a je la ko ite tardeeta le. Wo le ye a tinna i ka ɲiŋ kumoo fo. Keebaalu la fisaaloo i diŋolu to bii, a be laariŋ wo le ɲaama. I ye dindiŋo bula wo ɲaama. I ye dindiŋo bula wo ɲaama. Fo a ye taa, a ye kamali, a ye meŋ wo kuwo kono. A maŋ misilimeyaa loŋ, a maŋ hadamadiŋyaa loŋ, a maŋ liimaaniyaa loŋ, a maŋ a fahaamu. Niŋ kee lem, luŋ kiliŋ doroŋ i ye a je, moo doo naata a ko i ye ko, i diŋo de, a ye n diŋo tooɲee le. I dinkee, a ye n diŋ musoo tooɲee le. I ye a loŋ keebaalu ka muŋ ne fo, i ka meŋ toolaa tooɲeeroo la. Niŋ kambaanoo ye sunkutoo konomandi, i ko a ye a tooɲee le. I diŋo ye n diŋo tooɲee le. A ye Ala tooɲee fo a ye diŋo le tooɲee? I ɲanta a fo la ko i diŋo ye Ala tooɲee le, i diŋo niŋ diŋo ye Ala tooɲee le. Niŋ kawuyee le mu a ti, niŋ faa wuluulaa mu kawuyee ti meŋ bonkonte be ɲaamiŋ, a si kidoo ɲika. Bii le n be i faa la. Kila ka wo n diŋo konomandi jaŋ. Bii le n be i faa la. A ye a tara muŋ na, naafikiyaa kumakaŋo doroŋ. A ye a tara naafikiyaa kumakaŋo doroŋ. Wallahi. A ka feŋ wo feŋ fo, a neŋo, a maŋ futa a neŋo teema faŋ, a neŋo ye banta la. A be jee le to. A neŋo ye banta la, a be jee le to. Moo wuluuta, i maŋ a topatoo, i ye a tu kasaara bulu, i ye a tu kasaara bulu, fo a ye kasaaroo ke, i ko a maŋ ɲaŋ na a ke la, i be a faa la le. Wo mu tooɲaa le ti? Wo nte tooɲaa ti. Dimmusoo fanaŋ i ye a kuluu wo ɲaama, a maŋ feŋ loŋ. Fo luŋ kiliŋ i ye a je a ye deenaani kutoo naati i la koridaa kono. I ko i be a faa la le. Naafikiyaa niŋ kawuyeeyaa kamma doroŋ. Puru misilimoolu si a miira ko kaari mu kee kende baa le ti. Kee fatiŋ baa le mu ɲiŋ ti. Kawuyeeyaa niŋ fatiyaa maŋ kiliŋ. Fatiyaa, wo lem i ye tiɲaaroo je, a ye sumanta, janniŋ a bi naa futa la, i ye a dumbaa dubee. Wo lem fatiyaa ti. Bari tiɲaaroo ye wuluu i la koridaa kono, fo a keebaayaata jee, i ye a jambandi, i faŋo le ka a jambandi. Fo a wuluuta i ko i be a kuntu la. Wo mu kawuyeeyaa le ti doroŋ. Wo mu kawuyeeyaa le ti. Fisaaloo be keriŋ ne de. Wa iyyaka nasta'in. Ntolu misilimoolu n jamfata a la baake. Niŋ moo naata, salaamu aleykum. I be koridaa teema, tasabayoo be i bulu. M maŋ a loŋ i ka muŋ ne fo. Bari tasabayoo le be i bulu de. Keebaalu, tasabayoo ka tara i bulu de. M maŋ a loŋ i ka muŋ ne fo jee nak. Kaatu tasabayoo miŋ ye a loŋ ko niŋ a be i bulu, wo te kacaa baayi la. Tasabayoo miŋ ye a loŋ ko niŋ a be i bulu, wo te a tinna i niŋ wandi musoolu ye loo mbedoolu to ka haajoolu bee fo. Diyaamoo siyaata ɲaa wo ɲaama, tasabayi diŋolu be joloŋ na. Alkuraanoo be a fo la ko, ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Ite be diyaamoo la, i la haajoolu be kaŋ, i la tasabayoo fanaŋ be joloŋ na. Nte maŋ a loŋ i ka muŋ ne fo de. Bari tasabayoo ka tara i bulu le. I ye sii i la koridaalu kono. Moo ye naa, a ye i kontoŋ, waati doo bi jee, aniŋ dalasi 50, walla dalasi 10. Waati doo bi jee faŋ niŋ a ɲaa dunta i la, a buka i kontoŋ. Suluk a dunta i la buŋo kono, i la koridaa kono. I maŋ a ɲininkaa a ka taa muŋ ne ɲini jee. I diŋo bi jee, i la futuu musoo bi jee, i wuluundiŋ musoo bi jee. I maŋ a ɲininkaa a ka taa muŋ ne ɲini. Wo koolaa a tambita i la, a niŋ i diŋo ye taa. Anduŋ i maŋ a niilaa, i maŋ feŋ fo. Ite faŋo ka wo je fo i diŋo naata deenaani kutoo naati, i ko i be a faa la le. Ɲiŋ baaroo Araaboolu ka wo le toolaa tanaqud. Waaw, wo mu tanaqud le ti. Wo lem ka dimbaa jurumi, i ye jiyo jurumi, i ko i lafita dimbaa la. A buka ke noo. Fisaaloo keta de. Fisaali baa le be keriŋ. Fisaaloolu taata, a taata fo almaamoo, i si a ke tooɲee baake. Wallaahi, i si a ke tooɲee baake. Hani n na almaamoolu jamaa le, jamaa le fisaalita. Jamaa le fisaalita. Niŋ Omar Bun ye, i ye jaameŋ baa le loo Omar Bun ye. I ko a ye ko ŋa toloo almaamoo la. I si a je, ŋa ɲiŋ korosi, ŋa a je ko, hee, ɲiŋ wo de businessman, homme d'affaires le mu de ɲiŋ. Batu ŋa a ke n na jaameŋo comité ti. Jati ka kaari ŋa a ke n na jaameŋo comité ti. Homme d'affairesolu de. Niŋ juma luŋo siita, a si a la meseŋo duŋ. I ye a paase fo a ye loo, a ye duŋ a la Benz kono a dammaa de. A ye ka bo a la koridaa kono, a te misilime kiliŋ dundi la. Fo a ye futa jaameŋo to, a ye a gaare, wo koolaa a ye duŋ. Hey, ali sii jana. Hey, ali sii jana. Hey, ali kata ɲoo kaŋ. Niŋ i ko a ye ko baada niŋ salaamu muŋ ne ti, baada aniŋ qabla salaamu muŋ ne ti, a te feŋ loŋ na jee. Ɲiŋ ne mu Ala la buŋo topatorolaa ti. Almaamoolu, ali ye ɲiŋ ne toloo saaɲi, itolu le ka n na buŋo, Ala la buŋolu contrôle. Niŋ n maŋ tooɲaa fo, n be faniyaa le fo la. Tooɲaa niŋ a maŋ fo, faniyaa be fo la de. Faniyaa, wo be fo la de. Keebaa meŋ ritayeta, kabiriŋ a be palaasoo kono, moo buka a je misiroo to muk. Damiyee dulaa lem, kaatu ate saaɲi boss le mu a ti. I ye a loŋ ntolu ŋa a miira ko, niŋ i be palaasi baa kono doroŋ i ɲanta Ala sooti la le. Wo miiroo le be ntolu sondomoolu kono, ntolu misilimoolu. Palaasi tii baa ɲanta Ala sooti la le. Niŋ i la businessoo yeleta fanaŋ, a yiriwaata, i ɲanta Ala sooti la le. I maŋ ɲaŋ na misilimeyaa taayimoo soto. Niŋ i taata fo wo jiita, Ala meŋ ye a loŋ ko yu'ti wa yamna'u, niŋ a taata fo a ye a taa, yabsutu wa yaqbidu, niŋ a ye qabdu ke doroŋ, i ye naa muruŋ Ala la buŋo kaŋ, i ye toloo, i ye ke saluwulindilaa ti, walla i ye ke wadannaa ti. Doolu bi jee wolu la wadanoo, niŋ a ka ke kaawakoo ti. Wolu ka ukuburu le karaŋ. Ukuburu. Allah. Ukuburu. I ko wadanoo nak, ŋa a je kitaabu kiliŋ kono, a ko wadannaa, niŋ a be wadanoo la, a ye tiɲaaroo tiɲaari ke doroŋ, Ibilisi ye a diŋo toolaa wo tiɲaaroo la. Ibilisi, saasayi baa lem. Ukuburu. Ibilisi diŋ doo too mu Ukuburu le ti. Niŋ i ye tiɲaaroo ke doroŋ, i si a loŋ ko i ye Ibilisi diŋ doo le dundi wadanoo kono. Hadamadiŋo miŋ ye a loŋ ko hani ka wadanoo karaŋ, a maŋ a taayimoo soto. A maŋ soŋ ka a la taayimoo waste ka wadanoo dammaa karaŋ, a maŋ soŋ a la. I ye a londi a ka wadanoo ke misilimoolu ye. A la waatoo ka domandiŋ kuntu jee, ka wadanoo dammaa karaŋ de. A te soŋ na a la. Wadanoo miŋ ye a loŋ ko a te moo taa la tili 2, tili 3. Bari a te soŋ na a la. I ye wo ke misilimoolu la wadannaa ti. Waayi, ɲiŋ dinkiraa almaamoolu ɲanta a korosi la le waayi. Ala la buŋo, a tambita wo la le, Ala la buŋo maŋ ke tuluŋ buŋo ti. Wa anna al-masajida lillah, fala tad'u ma'a Allahi ahadan. Alqur'aanoo ate kabaku kitaaboo lem de. I ko Alqur'aan mu'jizatul kubra. Ustaas doo ye safeeroo ke jee. A ko Alqur'aanu mu'jizatul kubra. I ko ate lem kaabakuu meŋ tambita kaabakuwolu bee la. I ye a loŋ, Annabilaa Muusaa ye dokoo lifa Bahru Kalsum. A farata sala 12. Sala 12. I ye a loŋ wo mu kaabakuu baa le ti. Annabilaa Eesaa ye Ala daani taabuloo jiita bankoo kaŋ aniŋ domori diimaalu. A ye kaburukoo lifa, furee wulita. Ɲiŋ bee keta le. Kiilaa siita jaŋ bankoo kaŋ, a ye karoo coodi, karoo farata. Iqtarabati saatu wanshaqqa al-qamar. Ɲiŋ bee keta le. Bari ɲiŋ kaabakuwolu bee niŋ a benta, Alkuraanoo le warata a ti. Wo le ye a tinna ustaasoo ye safeeroo ke kitaaboo la, a ko القرآن المعجزة الكبرى. Ate kaabakuwo le mu a ti. Kaabakuwo le mu a ti. Alquraanoo le ye a tinna, n baadiŋolu, ɲiŋ moo naata, a ye kuma wo kuma dante ali ye, a ko kaari Ala le ye a kii, a maŋ tooɲaa fo. Muŋ ne ye a tinna? القرآن يقول بأن ذلك الرجل كاذب. Alquraanoo jaatoo le ye a fo ko, moo wo moo ko Ala ye moo koteŋ kii Muhammad koolaa, i maŋ tooɲaa fo, kaatu Alquraanoo le riita, a faata tep nooroo la, tiliŋo la, kayiroo la, duniyaa niŋ laakira, fo a maŋ jari feŋ ye lafaa jee koteŋ. Wo le ye a tinna moo wo moo naata ko Ala le ye i kii, ite maŋ Alquraanoo le fahaamu. Niŋ i ye a fahaamu nuŋ, i te wo fo la. Kiilaa la خاتم النبوة, feŋ maŋ a saabu fo Alquraanoo. Alquraanoo dammaa le ye a tinna a keta خاتم النبوة. خاتم النبيين، ليس هناك أي سبب إلا القرآن. Alquraanoo le ye duniyaa baluwo ɲiiɲaa bee fudi, a ye laakira la baluwo ɲiiɲaa bee fudi. Anduŋ baluuɲaa te funti la janniŋ alkiyaama looluŋo meŋ si Alquraanoo biti noo. Fo Alquraanoo si a fasari doroŋ. A si kayiroo yitandi hadamadiŋolu la jee to, a si masiiboo yitandi hadamadiŋolu la jee to. Silaŋ niŋ annabiyomoo naata, wo la dookuwo be ke la muŋ ne ti? I be taa la kunkoo to, i ko i ka taa senoo la, i niŋ i la dabandiŋo. Kunkoo be seneyaariŋ lew. I ye a dookuu le fo a pareeta, i ka taa muŋ ne dookuu? Niŋ annabiyomoo naata kaŋ, a maŋ dookuwo soto ketenke. Annabiyomoo maŋ dookuwo soto ketenke. Kaatu annabiyomoo la dookuwo, wo le mu ɲiŋ ti ko i ye moolu tara, hadamadiŋ kiliŋ maŋ soto meŋ ye tooɲaa loŋ. I maŋ a loŋ kotenke. Tooɲaa, i maŋ a loŋ ne kotenke. A tuutuuta le. I ye naa, i ye tooɲaa funtindi, i ye a dii hadamadiŋolu la. I sonta le wo, i balanta, bari i ye a dii i la, i ye a yitandi i la. Wo le mu annabiyomoo la dookuwo ti. Ntolu duŋ, hani a tara misilimoolu ye i koo dii tooɲaa la, fo tooɲaa a maŋ loŋ baŋ? A lonta le kay. Woto niŋ annabiyomoo naata, wo be muŋ ne dii la ntolu la? Wo le ye a tinna, Ala te moo kii la kotenke kiilaa kooma. Moo ye a feefee ɲaa wo ɲaama, a ye a feefee ɲaa wo ɲaama, n baadiŋolu, ali ŋa a fo a ye doroŋ ko Ala maŋ i kii. Wo le mu jaabiroo ti de, Ala maŋ i kii. A jarita naŋ ŋa durukoto ŋa Ala la kitaaboo karaŋ, pour misilimeyaa jawoo la niŋ i si kacaa noo. Niŋ i ye Alkuraanoo karaŋ aniŋ kiilaa la hadiisoo, صلى الله عليه وسلم. Kendeke, niŋ i niŋ ɲinnu benta doroŋ i ka bori le. Ay, niŋ i niŋ i benta doroŋ i ka bori le. I ye a loŋ, niŋ ali ka i lamoyi, moo doo, kendiŋ doo nene ye n safee leetaroo la, ka a fo ko a ye niikuyaa baa soto, a ka a moyi, nte niŋ n ɲoŋolu, n ka a fo ko annabiyomoo labaŋo, wo le mu kiilaa ti. A ko wo ye a niikuyaa. Ŋa a maarii jaabi. Doo ko n ɲe ko, anduŋ ɲinnu i maŋ beteyaa de, kendiŋo ɲiŋ, ɲiŋ kafoo jawu baa le mu a ti nuŋ de, janniŋ a be duŋ na jee. A nene ye attaque faŋ i la jumaŋ sali dulaa. I ko kendiŋo taata le ka i attaque. Ɲiŋ kafoo meŋ a ka a fo ko itolu le be tooɲaa kaŋ bii. A keta kafoo jawoo ti nuŋ foloo foloo. Kendiŋo lafita a fo la n ɲe ko, a lafita a fo la n ɲe ko itolu ye londoo le soto, a lafita wo le yitandi i la, pour ka Ahmadiyaalu promote. A ko n ɲe ko, kaari kabiriŋ a taata jee, a ye a tara i ye jumaŋo sali, a ko i ye ko muŋ ne ye a tinna ali ka jumaŋo sali, a ye a tara misilimoolu bi jaŋ, itolu fanaŋ ye jumaŋo sali? Ali ye wo jimuntoo le. A ko n ɲe ko i ye a jaabi ɲiŋ na, i ko a ye ko, فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض. Jaŋ maŋ ke diyaamu dulaa ti. Alkuraanoo ye ɲiŋ ne fo ko, niŋ ali pareeta jumaŋ saloo la, ali janjaŋ Ala la bankoo kaŋ, وابتغوا من فضل الله. A ko n ɲe ko i maŋ a je i ye a boyindi ɲaamiŋ. Labaŋo le ye a tinna a sonta. N ko a ye ko, waaye i ɲanta wo fo la n ɲe nuŋ de. Nuŋ n si a maarii poɲe, n be a sikola le, ŋa a muta, n si a fo a ye ko sii jaŋ, ŋa a fo jaŋ. Jaŋ ne mu a fo dulaa ti. Hani itolu maŋ a loŋ ko wo yaamaroo mu amru ibaaha le mu, a daata le bari a maŋ ke forcé ti, a maŋ ke sunnoo ti. Pour niŋ i ye jumaŋ saloo ke doroŋ i ɲanta taa la le. Wo nte forcé ti di. Alkuraana fasarilaalu bee ko amru ibaahatin le mu. Hani itolu maŋ wo le, hani jikine maŋ wo le suutee nuŋ. Fo i ka i forcé ko diyaakuyaa i ɲanta funti la misiroo kono. Niŋ i ye jumaŋo sali doroŋ diyaakuyaa i ɲanta funti la misiroo kono. Jumaa le ye wo karaŋ kiilaa la hadiisoo kono, ko diyaakuyaa i ɲanta funti la le? Wo le mu ɲiŋ ti ko, Alkuraanoo lafita yitandiroo ke la ko, alitolu la feetoo luŋo niŋ nasaaraalu la feetoo luŋo maŋ kiliŋ. Ali la feetoo luŋo niŋ Yahuudoolu la feetoo luŋo maŋ kiliŋ. Niŋ a diyaata ali ye, ali si dookuwo ke. Alkuraanoo lafita wo le yitandi la. Bari a maŋ ke ko, niŋ i salita doroŋ, diyaakuyaa ali ɲanta funti la le. Anduŋ misilimeyaa kuwo, a ɲanta kacaa la muntoo, niŋ a maŋ kacaa misiri